Hertz. Enon sa Bareta. Enon sa Gamos. Alas 12:44. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Ready na kamo sa aga? Ready na Kuya Nems na sabi ka na lang ko maingog sa wala toong mga soundtrack na posibleng mag-relibot-libot na sa mga barangay? Dahil sa mapunapuan na lokal na kampanya kay itong sa mga aspirante sa lokal na level sa aga, Marso 28. Inda ko lang Kuya Nems, kung sabi ka subago ni Attorney Valesa, 3 days before ka itong pagpuon kan kampanya, nagpadara na sindanin letters ni notisya duman sa mga aspirante tanganing hagado na mga posters na dai man nakabugtak sa mga designadong common poster area and haralio, pati na itong mga baka umantama sa sukol. Diyan sa halis, duman Kuya Nem sa pigistaran ko sa southern part ng Legazpi, mantini duman giraray, padarakulan, pakurulayan, padarakulaan, yung mga posters. Bala ka mo, sa aga, pupunpunon iyan ka na Comelec. Pero ang good news, ang probinsya kan Sorsogon Kuya Nems, nag-complex. Ang provincial government mismo nag-inisyar na haralion sa mga posters na daiman dapat ibugtak sa mga daiman dapat nabugtakan. Nag-appear po Kuya Nems sa imong social media itong susarong post na susarong ATM na sarong bangko digdi sa tuyang palibot. May nag-withdraw, may ina sa right side niya, may lalaking aki, sa left side niya may babae. Ito pala Kuya Nems, nakiusyoso ako duman sa comment section. Ito pala Kuya Nems na ATM card na susulsog ninda duman sa machine. Baka umaninda Kuya Nems. Di ako, masyado akong curious sa mga bagay-bagay. Nag-upload ako sa mga friends ta dyan sa Legazpi City Police Station. And taduman Kuya Nems, may nag-comment kaya na community precinct number 3 kan Legazpi City Police Station. Nagre-reach out duman sa tagsadiri kan ATM card. Dahil ang tanada ko pinda Kuya Nems, itong persona mga invelto duman. An istorya Kuya Nems, napurot allegedly kan sarong minor de edad na aki. Ang description ni Sir Carlos Panya, notoryosong mahabas digdi sa syudad kan Legazpi, luwas laog sa facility kan DSWD. Malangani sabi na, paano mi daw ngaya ma'am ngaya pag nag-file ki complaint so tag sa diri ngaya kan ATM card, tagari ngaya pati ngayon sa DSWD na problema na ngaya kaini. Pero ngaya ang asunto, posible na ngaya ang isa angat duman sa magura, kakan itinaod ako yan ng wallet, posible ngaya ma'am natigkalkal ngaya ito. Ang problema ko yan sa ATM card, nakabugtak PIN code. Nakapag-withdraw nin more or less 24,000. Uni pa Kuya Nems ang problema. Kaso ATM card, gamit Kuya Nems na pang bakal ti mga na manalain na mga managbakal da Kuya Nems ki cellphone. Nagbakal ki makusog bagang radyo na naga-connect lang sa Bluetooth.
Nagbakal pa Kuya Nem, so pa ang mas makaibi-ibi duman sa tagsadiri kan na ATM card. Nagbakal ki washing machine. Nasusog Kuya Nems, kaso ang problema ngunyan, medyo, although nasa istasyon ngunyan kan pulis siya sutag sa diri kan ATM card, nasa proseso pa sa Kuya Nems kan, day pa siya nakakapag-decide kung saan ma-file ki magkakanigong reklamo or ilalat go na lang itong suspect. Mga suspect, syempre, ang nakapag-kumitira, sabi ni Sir Carlos Panya, ang tagapagtarampo kan Legazpi City Police Station, ang nakapag-kumitira na ngaya kang crime, iyo ngaya su parent, su mama, taduman nga tig-intriga, tas ito naman su nag-swipe plus nag-withdraw nin kwarta. Ito da ako na ATM card, ang kabilugan na laog ka ito, iyuan 52,000 pesos. Nagkapirang pakiinas na dapo Kuya Nem sunata daw. Ikaman daw, kaipon-ipon ito kantag sa diri, i-withdraw mo sa cash, tapos mabakal ka kibagong cellphone, mapaturutog-tugad Kuya Nems dyan sa barangay Pigkale. Ta sabi ni Sir Panya, posible ngayang residente nga ito ka na barangay Pigkale. Tapos nagbakal din na siya Kuya Nems magkukusot kan sa iyang mga labahan. Washing machine. Ang problema, nasusog siya. Mga makaskas, mga naging pag-simbag, pag-aksyon kan, anapodigdikan, mga kapulisan taligdi sa syudad kan Legazpi. Dahilan matapos na mag-viral, nakapirang share ito sa social media, nag-comment, yan man ang saro sa mga benepisyo kan itong sumay mga aktibo so pagkapot ka itong mga social media, mga pages, account kining mga municipal and city police station taligdi sa palibot. Itong mga insidente na daiman na direktang na ipapaabot sa indang opisina, hepatura, na monitor ninda Kuya Nem sa paagikan social media. Tagtaod, makibareta naman kita kay Sir Panya kung ano naging ano ang magiging disposisyon. Syempre, tapos kahapon pa da kay ako yan na dakop itong di sa mga responsable duman, and then syempre tapos na reglementary period na pigaapon. Pigbuwian inda, piglet go man, taday man kaso hapon na i-turn over naman giraray itong ATM card duman sa tagsadiri. Day pa man nag-iipos Kuya Nems kung masangat siya ki kaso duman sa nasabing mga persona, kaya paramihan taras man na buwian itong mga involved na persona. Tapos, ang just in case nga ma'am, magbago pa nga ang isip nga kan itong tagsadiri kan ATM card, iaagi na lang ngayon sa regular filing. Pero yun nga ni nga ma'am, pag day nga nagdesidir, itong syempre, itong tagsadiri Kuya Nems ka itong card, wala man sidang maginibo kaya. Kasi dapat ito sabi ni Sir Panya sa explanation niya kaso bago. Dapat ito mismong tagsadiri, iyo nga po ang magserbing main complainant. Dawa si Sir Panya, nagkakagaw-kagaw na ko, sige para ulo ka na sana ako nag-i-istorya sa kuya. Ta sabi na, inida ang menor de edad na tiga-apo din ng Santino. Naramdaman ko kanang may ano ba kan, may teleserye sa ABS-CBN. Si Bro, tapos si Santino. Sabi na, ini nga ma'am nga si Santino. Luwas laog na nga ini sa facility. Ta syempre, menor de edad, day mo pa man siya pwedeng ikulong sa regular na prasuhan. Kaso ang problema, syempre, bata ang sarap sabi naman ni Sir Panya. Gusto mi na nga ni Imam ngaya na i-recommend sa DSWD na tangkasan ngaya beneficiary da ini Kuya Nems po ki 4-piece iniong pamilyang inita may taigdatauman ngaya na programa benepisyo ngaya ang gobyerno, pero ngaya arog ngaya kainigrarayan sa inang mga gibo digdi nga sa satuyang palibot. Di pa maaraman Kuya Nems kung totoo itong istorya, aligasyon ka itong aki na napurot niya man sa nadaso wallet. Pero sa pagbabackground check, gari itong wallet na ito, nasa laog kan kotse kay itong victim.
Data masabutan, ta sabi ni Sir Panya, data taman ngayon masabi ngayon na persahan ngayon binuksan su kotse, posible ngayang dayman ngayon persahan itong ginibuta. Kung may mga siringay ka na pagkakataon, ang uso bagay digding sa tuwi, itong subasag kotse. Pigpapasa su bintana, persahan, tapos kung anong mga valuable materials duman, iyo po ang pig kukuha, kaining mga daing kuro kararigos na ini. Pero identified ko yan sa suspect. Malangata nagbalik ka sa bagong aga and naghorampangan sila dyan sa istasyon kan Legazpi City Police. Ang problema kaan ko yan, kung di man magdesidir itong biktima, sayang kang effort kang kan kapulisan, and at the same time irakman kan mga magkakaberiktima pa kaini. Siyempre imposible man ko yan na right after ka iyan kahaloy na daapo ining talagang tigmamanmanan and inian perming nasa likod kan harabasan digdi po sa satuyang palibot sa syudad. Kasubanggi man ko yan manahiling man akong kasubago na nga ning aga, may sarong na naman na tricycle ko yan pasaway. Nahiling ko pig-post na ni Sir na Octavio Rivero and PSO head digdi po sa tuyang palibot. Sabi na Kuya Nems, kung kung just in case may Facebook itong tricycle driver, makipag-coordinar na siya sa Public Safety Office kan Legazpi dahil iaagi man sa due process itong reklamo kan sarong babae na nagsakay para ngayon mapadali ngayon makauli kami sa Albay, nag-tricycle na lang ngayon kami. Ang problema dako sa inagi sinda pasiring duman sa may parte kan bugtong kanang tataram na babayi, tapos may kaibanan siyang lalaking sarupang pasahero. Napunduhon mo na ngayon po, sir, tamababa na lang kami. Tig para pakaskasan pa dako yan, Ems. Ay na kung mga pangyayari taligdi sa palibot. Mag-behave po nga ni itong mga pasaway, tanganing maibitarantaan na ano man ang mga penalidad na pwede tapong kahampangon. Maray na pagkaudto kay Sir Edwin Magalona, sabi nakaantabay po ngunya na pagkaudto sa Metro Manila. Maray na pagkaudto kay Kuya Chade Velasco, nakaantabay ngunya na pagkaudto. Ano pa man Kuya Nems, pwede nakatang mag-suro-suriblagan ngunya na pagkaudto. Ay kulibat ko po palan, may anunsyo ang Provincial Tourism, Culture and Arts Office kan Albay. Dahil ang tangunan po baga papaharani na ang summer season, kasuhapon nga ni may deklarasyon na po sa Pag-asa. Pigiin ganyar ninda itong mga establishmento. It's either hotel, resorts, restaurant, tour operators, travel agencies, transport services, and iba pang konektado sa turismo na i-secure o magko-apo o mag-renew ka na sa indang accreditation sa Department of Tourism Bicol. Nakaning masiguro man na nakakapag-complacinda sa ipinagtalaan na quality standard as in makapagtaonin marahay na serbisyo sa mga bisita po na maabot digdi sa tuyang probinsya. Ang probinsya kan Albay baga napapalibutan siya kay tubig, kaya for sure dakol ng mga turista hali po sa ibang parte kan nasyon, ibang parte kan kinaban, mabisita po digdi tanganing i-enjoy man ang sa indang summer vacation. Makipag-coordinar ka mo sa tourism office kan sa inyong mga lugar para po sa magakanigong akreditasyon. Ang sa kuyang kapartner po sa Radio Technical, si Kuya Nems Flora. And maray na pagkautupalan kay Cha Maluk dyan sa apo digdi sa Barangay Taysan. Kansarong aldaw Kuya Nems, nagpailot si Mumay. Tigkuli ibat Kuya Nems na pagtaga kumustahon mo man ngayon ako. Saro siya dyan sa mga pamosong faith healer sa Barangay Taysan sa ang pangalang iyan kan Ibalong. Sa Malu, maray na pagkaudto po tabi sa inyo. Ako po tabi ang salong nakaibahan nguna na pagkaudto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng